Astagfirullahaladzim. Woi! Hang, udah, nggak usah pakai mata sama senyum aja. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jan anak sapa tuh? Kok aneh banget loh. Iya, Pak De. Kalau nggak salah 3 kali loh. Oh iya, Pak De. Iya, pertama Ganu hutan ganu angin minta maaf sama saya, terus balik. Terus kemarin ketemu sama apa juga ditanya. Iya. Kemana? Hah, enggak, balik lagi. Yo ngetan apa piye dah. Pak Erlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Haji. Wah, saya keduluan terus nih buka warungnya. Kita yang kepagian, Pak Haji. Sebenarnya nggak enak keduluan Pak Haji. Kita kerja jadi nggak ada kopi. Kopi 2 ya? Iya, iya Pak Haji. 3 Pak Haji. No, nongol orang ganteng. Oh iya, 3 ya? 3 Pak Haji. Siap, nanti saya siapkan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kong Haji, kopi ya? Terus, nah, udah dipesenin 3. Ya? Cakep loh. Tapi seperti biasa, yang bayarin ente. Bisa aja lu copet. Tenang aja. Jangankan kopi, sewa bulanan kios lu nih, gue bayarin. Wow, subhanallah. Beneran, Tom? Tapi bohong. Astagfirullahaladzim. Isuk-isuk kamu mau udah ngerjain si Opi. Ya Fataya, woi, ya Kasroi, woi, ya Domayu, woi, ya Iyu, woi, Cilu, ba. Apa kau lihat-lihat? Gak apa-apa. Mas sentuh aja lu belajarnya. Nggak ada yang lain. Kalau iya, memang kau mau apa? Bang, yang ini berapa, Bang? Ada yang beli tuh. Yang mana, Kakak? Ini. Itu murah saja. Berapa? 1,5 juta. Jangan segitulah. Turunlah. Salah. Sudah kalau begitu lihat-lihat saya dulu yang lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nuansa. Assalamualaikum, Om. Salam cantik. Ya. Duduk. Ya, sini nuansa namanya. Jangan, biarin. Nuansa duduk aja di situ. Duduk. Ya, kakek ngelap. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Yusuf. Yuk, mari. Ya, mari. Astagfirullahaladzim. Woi! Hang, udah, nggak usah pakai mata sama senyum aja. Ungkapin isi hati lu, katakan langsung, ya. Hajar terus, maju, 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 maju. Apaan lu main ungkapin-ungkapin aja lu? Fatin. Jelas-jelas dia suka sama Fatin, cinta mati sama Fatin. Nggak mungkin ke Habibah. Fatin kan belum jelas jawabannya. Iya apa enggak? Mendingan Habibah yang udah jelas dia suka. Tapi udah jelas-jelas Fatin tetap jodohnya Pak. Mau apa lu? Tahu lu. Fatin kan belum jelas jawabnya iya apa kagak sama dia. Lu tahu kagak? Kagak tahu. Gua taunya cuma Fatin doang. Terus Habibah gimana nasibnya? Nggak bisa. Cuman Fatin doang. Lu percaya sama gua apa sama dia? Gua Fatin titik. Fatin. Habibah. Fatin. Habibah. Fatin. Habibah. Fatin. Copet. Satu, dua, tiga, empat, ada satu lagi, lima. Hai. Laris manis Tanjung Kempul, dagangan laris uang terkumpul. Siu mau, ini di mana? Cari apa, Bang? Buku ikro saya hilang. Buku apa? Buku ikro. Percuma saja, kau juga tidak tahu. Makanya ikut mengaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saatnya ke makmur. Oke, on the strike. Jos kita, jos Opi. Anda beredar. Yuk. Modalnya 45.000 tuh kau. Bro. Siap, Bang. Kamu tuh ganteng. Lo kalah ganteng. Lu jelek. Kelamaan. Iya, Bang. Ya, cabut. Kasih, Bang, ya. Nuansa. Cabut dulu ya. Assalamualaikum. Dadah, Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok bisa hilang? Itu dia, Bang. Tadi pas saya belajar menghafal, itu buku masih ada. Tiba-tiba ada konsumen yang datang. Terus transaksi, saya balik, itu buku sudah hilang. Pasti kamu lupa menyimpannya. Coba cari lagi. Siap, Bang. Firman, Ya, Bang. salamnya mana? Oh iya, lupa. Assalamualaikum, Abang. Waalaikumsalam, Sukirman. Duduk, Bro, duduk. Nggak usah, Bang. Gua langsung ke lapak gua aja. Iya. Assalamualaikum. Salam. Kenapa nubuk saya? Oh, Mama, Plongo, Broski. Kenapa main adu-adu kepala begitu? Kan lagi nyari. Kamu inget-inget lagi atuh. Naruhnya tadi di mana? Tadi saya taruh di sini, tapi sekarang sudah tidak ada lagi. Jangan-jangan kau lupa, nah. Saya tidak lupa. Ayo, bantu cari nih, cepat. Iya. Cepat sudah. You orang lagi pada ngapain? Main kuda-kudaan. Lagi nyari buku Iqro. Iqro apaan? Aku tahu. Nggak tahu kan? Makanya atuh ikut ngaji. Out. Hei, si Mama, ayo cari lagi, cepat. Iya. Iya. Awel. Cara cepat belajar membaca Al-Quran.